Kopilo keklem kedam kemesen kedo APHLC along nangkedo ahut. Sitame nelitum kanghon pon ajoine, alangliphan thangnat nelitum kaheno puponte pini arni anta along tin amei meeting along sitame, ilitum asar atum sitame Rajen Timung aphan sorsa ponte. Sitame pini arni neli patowe ketheklong pen ning duklo Rajen Timung aphan. Alangli labangso aparty nangkapathuk dunji aphan, tangka kapathe aphan ajoine alangli ilitum asar atum aphan meme hainono kipu abangke alangli ketherak nangji lapen lapen asai bang pon nangji. Neli aphan isi hetong ta pulo. Hala Zero Point Kheroni along sitame Terangpi amang along pulo. Ilitum ke Karbi akhei atum ke lupikpik, non anta ahokpet a-leadership aphan jongdun thekthelang. Sitame pini arni Kokrajhar along bang khei reng nangji pu ajoine ilitum asar J I Kathar dam pen haladak BTC arat atum reng nangji pu than dam ne pame pen ajoine bang haladak ke bang regional party bang selut chepahai dak. Halasi khei a-unity pu hala aphansi pudam do. Sitame ilitum along bang ke ladak lapu kali. Ilitum la arpu katichi ajoine khei abang pavir nang pusi matha longrang. Rajen Timung sitame alangli 30 crore atangka enamdet pensi pini arong arong alangli mei meeting enamlo. Alanglitum apurial sakuri ave. Alangli hem. Sitame alanglitum neli hala ani chipudun ada de bang pipine keklem lake dopo mene. Sitame alangli thang arepin pen non abang ilitum asar atum chepakeng chetha pu ajoine pen alangli damjuilo. Sitame kopiloma non abang ke BJP, RSS, Bongo Sena agent si alangli klem thurong. Ilitum mathalo. Tuliram Ronghang thekpik pusi mathalo. Amena ba chipulo. Ladak DC, SP and konta. Network si do pusi alangli chipulo. Social media along kami alangli pulo. Sitame alangli ke bang aphan sakor si non ta, Bongo Sena RSS aphan sakor si non ta bimbo. Ilitum aphan ai ya senang si non. Laso son kethekthe abang thu aphan ke ilitum tongvai dun nangnelo non sedang hilang a-election ahut ke. Lasi itum akhei kerengji aphan kopilo pulote, ilitum asar J I Kathar atum, mate Bikram Hanse sir, alanglitum aphan pahailo pulote, ilitum joike joivan pen sitame ilitum rengdok rengni pen dolongpo. Ingchin ke, kedeng aphan ke ingchin si pakedai ni. Madu ta chinilo, kali mati. Athe, ingchin aphan sisa pen ke rat ke lake un-elo. Tangte, Parliament along jongsi, Assembly along jongsi pachedan unji pulote itum kethek muchot, kere muchot abang itum masi itum bai tum nangji. Lasi neli ning chethe, neli ladak itum an nangkachetongdun, korte inji, pe purun, po purun atum nanglitum ajap hiko pusi neli ning chethe. Lasi apor adolo apotsi, ilitum along Central pen tame nangchetongdun, ilitum asar atum dolang, ilitum le lam jumesen jumesen nangpathan pon thulo nang, neli tomo isi nangthan ponpo, labangso tomo pensi neli lamthe ington ponpo. Kedamtang ahut tame neli thanlo. Atomo ke lapu helo. On pen hon atomo. On pen hon korte te banghini dolo. Lapuson athaksi Karbi Anglong a-CM lapen Assam a-Chief Minister Himanta pen Tuliram Ronghang ason lo. On pen hon de. Korte banghini dolo. Amat pa alanglitum abang pajangre detlo. Api apo avedetlo. Amei hem abang ta irum dolo, lapen blanket apak do, tharve arong erong do, jangphong erong do, kove erong do, lapen chainong api ejon do. Amat korte bahai di chingvailo, epai epo avedetlo apot bo. Itum ke kosonsi itum kethan ko. Angbong beng te bo ke, akleng kachi-un dore de, akibi kachi-un dore de. Ketak le. Amat akleng bang pulo, or bang pulo. Bo, lapu kalilo. Lakum bole tak abang itum keklem ni. Anerlo ke nangchi-un moi, ajo ke ne chi-un po pulo. Amat kangsam apor, di, bang kaphang-ok apor lapu pulo, anerlo bang hala, abong aphan pachi-unlo. Ika ajo kangsam apor bang ke, akleng bang chi-unlo. Ono bang. Anke ako jangphong arong dolang, jangphong arong kosonlo bong kethak ko. Lapu lilo bo. Nang ke la atengri, anke nang cherai non, atengri pen thak an cherai ko. Ike athe nalo lo ke. Atengri do di lagi kali mani. Athak athe dolo, athak an athe an ta, abong si cherai long-etlo. Kove arong ta lapu athak lo. Jangphong arong ta, tharve arong ta lapu athak lo. Atengri an abong aphan si pipon-etlo. Amat, chainong api ejon do, labang kosonlo chethak ko bon ke. Lapu kalilo bo, lata jor jada te itum ene depo. Amat la apong achitim pen pu aphu an nang cherai no bo. Amat la apong achitim pen pu aberam ne cherai tu. Amat aso jai aphu jai aso jai lo. Aso da cherai longpo, ada kira cherai longpo. Di, thik lapuson thakthak si, non ilitum along tame, Tuliram Ronghang pen, Himanta korte banghini along atengsi ke, Himanta lo. Akibi ke, Tuliram lo. Lapuson thakthak nangparting ponbom, nangparting ponbom amat, ilitum Karbi Anglong alongle phelang asangti ahatlong angton bang ponlap. Amat abong kachekrong, Tuliram Ronghang bang ke ni ingan holo ko manang nang target time. Kali mati.